Just a gentle whisper told me that you'd gone, leaving only memories. Where did we go wrong? I couldn't find the words then, but let me say them now. I'm still in love with you. Tell me that you love me. Tell me that you care. Tell me that you need me, and I'll be there. I'll be there waiting. I will always love you. I will always stay true. There's no one who loves you like I do. Come to me now. I will never leave you. I will stay here with you. Through the good and bad, I will stand true. I'm in love with you. Now we're here together. Yesterday has passed. Life is just beginning. Rohana sere di pele hoko mangariri rohaki tuho Gomos tangian tutuhani asa hosamu dia godang di baheko aulim na dengan tudaman doho si song hoti tagam si tutu
di bata nami, di bata nawa persehami di bagasan warnyanak Tuhan Yesus Kristus. Hodo amang di bata nasino panyopo nami si Abraham, si Ishak, nang si Jacob. Di bata natongtong sumarihon para mulun nami marhite-hite tordim-tor di porbade. Lau siro na upakilalahan kami para dipikio nama dina di paluas na kami marpumo dito may bagas nami mangidot na niya, mangidot ang rupiyos sa kuwalayan diulaw nami sa dayon ima dinalapataran nami yan ako doon ni Huriami tubagas doon ni Huriam lau manjaro kaso-kaso perlokas na ribeon kami kehidin ako so lau sa dayon nilema ubutan nami maulor nami so manadihan sumahon itu nami ima na pasahat penjala majalo ada na ubah tu parbolon nami ya tu kami meniti turun ini lihat dinami kata ari nauli ari nadengan so dengan angka keluarga nami nana angka famili nami nana ro matawati ulonon tu pas nami asa otong-otong mengaramoti nasi dari perjalanan pada usia dapat asa bosa itu di ulonon di bagas satu orang sowas ni roh tahu nak memahami memang itu bagas joromi lo menjaro pasuk-pasuk kan orang saripeon ni yang aku dokur ni buriani ramoti hami di perjalanan mau lihat yang diwali amang ului matanya karena hidi-hidi anak Tuhan Yesus Kristus si kedua hami. Sadari yon mati kina pasato jacita tujoloni Tuhani audohoto gabe sada gabe dongan ninguluku saat disaur matua Dilas nirohana ngarsa Boa nau manang tu dia pewalau Panisio anau dio Dilas niari na muda Hasian upasahat marohaku Rodi saleleng ngoluku asa gabe diho Hasian Kupasat maholokku Rodi ujungi ngoluku Sai tuho Sai hola tuho mau lihat matu Acara Sitokyota ima bagian paduangan Amin martaniang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Podo na pamaturhon pardongan saripeoni. Dida hodo dongan namion na marsakap na marbagas. Jalan na rodo na sida mangido pasu-pasum. Atong sa tatak mana sida di bagasan asin ni roham. Pasu-pasu jalan ramoti mana sida marhiti-hiti dilang. Asal mamuka jalan narujung di bagasan dame pardongan saripeon na sidai. Talihon makang yang namion. Alani asin holong ni roham. Siap saluhut na roham. Ima mangaramo
ite doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus tuhatai sisahel ependi ritonga doho perinda boru purba hatani debata naga bejamita di pesta pamasu-masuan muna dela oma naga beboha dinalahu madalani paruma tanggal muna dan surat di Matius 10 ayat 6 Matius 10 ayat 6 sumron madok di sini asadada dua benasida tung sadada gindo ope nang pinadumu di debata dan jadi siramu di jolma asadada dua benasida tung sadada gindo ope nang pinadumu di debata dan jadi siramu di jolma rodisima sahatna damang dainang na hinahulungan di bagasan Yesus Kristus dohot no perinda boru purba molotay na namang inang di partikian muay nagabi sada tantangan di tangatongan di paruma tanggaw mihala Kristen ima nunggalam torok atau keluarga nagalaga Buruan anak semua tua nasirang na berkeluarga terlalu ikut campur. Buruan anak edana, buruan anak tahata-hata ni halak. Gabi sirang na peneliti daripada upah setiap tahun itu keluarga yang bercerai itu semakin meningkat. Jangan pernah dikonfirmasi. Ini adalah Kristen P. Alat barat. Nah, terkenal dengan kesetiaan. Nah, terkenal dohot ajaran di hapis nero nama doh toma-toma di perbuatan. Nah, sejadi siram ia sesiram di amannya. Ibe rumah tolong keluarga nama malusi. Rumah tolong keluarga nama sama malu ini. Hari ini mulai di seorang usisara Effendi dohot perinda berubah di bagasan tikion. Oman lain nagarinas di konotoman di paruma tanggal muna asa paruma tanggal muna na pinatong di debata na sudah sabibat buat ikut disiram di hamatea alay ang inang along padoha mando mengucap saat ang cinta itu ang taretong nete tapi sa tahun lebih yang mau dongakan terterbang taretong sino perinda enak kono perinda ya pilihan tahun cinta ibu holong dorohap kutuho apalagi di kemerdongan-dongan oh aku hata terus makal berade alai nanay kidaonna wahara tutu perlakuan tatu pasangan hidup ta dung berumah tangga apakah perkataan aku mencintaimu itu tetap di tengah-tengah di perumah tangga barang negara semua juga di bagasan kikion songon dia orang di rohamuna na berbunga-bunga di hati merdongan-dongan ikon lumo bisianin manya holong di rohamuna di tengah-tengah di perumah tangga muna dan mulai gabi sumurut seharusnya harus semakin meningkat alanya holong itu na boy pasadahon aka pasangan na ngabawa orang kuat gada orang di pasingan bahkan disini pasti ada perbedaan pasti sisa belum ada itu halugian dan seorang di sini perinda dia sini perinda biar halugian dan seorang di sisa molo halugian masih bisa kita terima kita apa yang harus diperhatikan kelebihan itu menerima kelebihan itu adalah hal yang wajar. Tetapi yang menjadi luar biasa jika kita mampu menerima kelemahan atau kekurangan pasangan kita. Dari itu, bahaya segala kekurangan. Mulu mahul dihamul humpur orang nirohai sahril. Songo dia kekurangan ni sinoperindon terjauh rumah ibadah. Hidup takaningan di bagasan terpukon Aida ada dua benasida tung sadadagi
itu adalah beban pikiran dan masalah dari si Sahril. Songoni dadang sino perinda. Molo adong aka persoalan nih si Sahril, adong si pikiran, adong pergumulan dari tonga-tonga di Goluna. Itu juga permasalahan mana pergumulan keluarga kamu di tonga-tonga di rumah tangga Goluna. Disitulah bisa saling melengkapi satu sama lain, sama-sama sepenanggungan, baik dalam suka maupun dalam duka. Imana dinoran nasadadagi. Namangi rumah di bagasan kodido, nang pinadumu di bata, dan jadi siramun di colma. Itu caci muka, nasa jadi sirang ia, so sinirang di hamatea. Masa di tengah-tengah, kalau itu membuat perpecahan di tengah-tengah di keluarga itu jangan didengarkan. Tak kasih ya istirahat kembali dari pemain kereta mulai nanti kalau kereta semua loh. Itu juga sama sesuatu kalau panas mulai nanti kalau sehari suatu molo. Alai ikut dosa. Lalu secara ilustrasi, ada pada Muhammad jalan cocok do orang tadi lihat. Ada yang bekas istri, ada yang bekas suami, tetapi tidak ada bekas anak atau mantan anak, dan tidak ada juga mantan orang tua. Ada masalah dosen menguji mahasiswa nang berumah tangga. Roma dosenon dido, coba tuliskan 5 yang paling dekat kepada ini. Roma mahasiswa pemampu masalari, istriku, manang pasangan hidupku, napa tuluhon yang kokku, napa opatan teman kerja, napa 5 tetanggaku. Di patorong iba nama sini maharap, nah gawe teman dekatna. Jadi Roma mesti nasihat mado, coba hapus siapa orang yang coba sebutkan 3 dari yang 5 tadi yang paling dekat dengan Medina, dan hapuslah yang kurang dekat. Roma amat tahun dihapus ma tetanggana, jadi hapus ma nang dongan kerejona. Jadi ada tinggal telunai, ibu, istri, dan anak. Ro dipikiran ni mahasiswa. Oh, jangan suku-suku ni dosis kon. Memang lebih orang dulu dalam anak. Ada juru ibadah juru pas mengawin suku-suku ni. Jadi mahasiswa tadi mencatat ibu. Mengasabi suku-suku dengan membera anak asing. HP tanpa dia sadari, si dosen juga bertanya, coba pilih 1 orang antara anak dengan istri yang paling sangat dekat. Ini si dosen si pilih toku, anak kokku darah dagingku, ibana do nahului di pertidion. Iro upahan na buanak inatakon. HP inatak HP holkian rohanku. Sudah nang sikilitokku nedwon ni narohana. Alai buhuk ma ibana setu matangis buhuk tarirwinu. Dicoret ibana ma anakna. Yang tinggal yang dia paling kasihi dan paling dekat dengan dia adalah istri. Jadi Roma dosen norma dok. Puasa dicoret to omakmu, HP omakmu rumah nubuh kok. Jala puasa dicoret to anakmu, HP itu adalah darah dagingmu, mudarmu deh. Puasa dipilih to istrimu, padahal masih banyak perempuan di luar sana yang bisa menggantikan Ahmad Adusni, amat tay mahasiswa nomor rumah tangga ini. Kalau ibu suatu saat ia akan meninggalkan saya, dan anak saya juga kalau dia nanti sudah dewasa
Di hati hamadong pergumulanku diurupi ibana. Di hati habudang si taonokku totong ibana hadir rakyat denganku. Jalan idona didokna yang telah dipersatukan oleh Tuhan tidak boleh diceraikan oleh manusia. Hamu ale akana pinakamal ni debata ditahiro hamu na dunuay na marbagas alay dan tama harap Kristen marbagas kaman si Pelebego atau mutalingon hamu majoro hata ni debata tarihot turuhut ni pardongan saripeo ni harap Kristen dung dito pa debata jamay dido iba nama dang dinggan sasada baway kujung kubahin ma di ibana sada buru-buru pangurupi di ibana bahin akupna. Akup nigi di dok Tuhan Yesus ganup na paulakon na niolina iya soalan ni na marmainan na palakupos sa do pangalakop do nang namabuat na sirangi atong na pinadomo ni debata dang jadi sirangan ni Jolma. So ngalong do di dok debata kubaway hamu akabawa haholongi hamuma pardihutang unabe songon Kristus na makaholongi huriyay jalan na mangalehon diri na humakopsa unang muruk hamu dapat na sida ikon maroha hamu madongani na sida sangat bahit kamu na sida songon dongan panean di hangoluan na surasuda dungi songon ordo di dok hata ni debata ku akka boro-boro dioloi akka perempuan mabawa nabe songon pangoloi na dituhani ay bawai do uluni pardihutana songon Kristus uluni huriyay ikon betor porman toman mardongan halabohon dohot hademahon nitog di parangi ni boru-borui imana arga di jolo ni debata dohot di jolo ni jolma atau songon akka na marparangihon hata ni debata na hamu sumulukton para sinirohaon dohot habasaron dohot haserepon niroha mahamu masih pauliunian mahamu dohot masih asia-asian saluhut riting niroha muruk rimas panunggahian dohot pangisahioni daoma sian hamu alay dikicang ni saluhut nai masih haholongan mahamu ay ido rahut-rahut ni nasundinggan dungi dame na siya debata imamang rajay di batasan rohamuna jala saluhut na binahin muna marhite-hite hata manang pabahelan totong may marhite-hite guwar ni Tuhan Yesus asa ibana mga rajay rohamuna dohot ulaw muna atong mga dibagi hamuha tani debata taring turuhut ni pardongan saripioni na manukun maaw nuwain jumolo diho ali pangoli si Sahil Effendi Ritoma olo dohong makajumjok kon di jolo ni debata na uboto saluhut doho di jolo ni angkadongan na pumudison na di pangidorohamdo sino perinda boru purba na niriritmon gabidongan musaripe olo dohong makaholongi ibana siyan nasa roham dohot mangulahon siyan nasa bugong kuhut marparanihon parani na gadia rakuhut ibana na olo dohong manganjuad judohot hagalion na tung surah humurang parangina jana nasa tupa paulohon mo manang tadikunan mo ibana pay magisirang hamatean hamusugot mono ng sadaro ham mangoloy sa luhut na dokma olo na manukun maaw dohot iho ale inam sino perinda burupurba niririt ni si Sahil Effendi Ritoma bahit dongan nasaripe
na olo makadong joko di jolo ni debataan na upoto sa luhut dohot di jolo ni dongan na pungudison na di pangidoro hamdo si Sahril Effendi ritongaon gabi sinodukmu olo makaholongi ibana si Anna Saroham dohot marpangalahon na ture mararot kong ibana dohot marparangihon parami na badia pabuah halang Kristen ho jalan na sa tupa pahilolok ko manang tadikuron mo ibana pay madisiram hamatean kamu sogot molo nang sadaro ham mangoloy sa luhut na dogma olo anapo sa ni debata duaw na mabuan hatana tuhamu marhide-hide buar ni debata ama anak dohoto di perbadia duaw madok na pinadomu ni debata dan jadi sirangon ni jolma panasu jala diramurti Tuhan debata mahamu disodakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asi marohana midahamu didopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasar hon madamena tutod di munabe amen. Kemudian menemani dengan pagita nama rezeki kami selalu jatah di amang pangoli langsung dengan perawat dia dinaudi bulan hari ganon masalah pas-pas itu apa sosok yang kami bakalan dibiarkan kalau mamulus kamu iparmu matang komuna duluan syadom katanya ataro namandok sarok sakit kiram asa lalu di kamu yang kapasu-pasu kapten ison nongro sangat tadi saudara saya harga biar tonga-tonga biarta iman adanya di belakang. Mau kamu mau bakal seorang lihat dalam kamu jauh perjalanan rumah tangga sudah utang tanah sudah berguna jalan itu maupun semua kamu kamu harta sama juga kamu bisa diangkat kamu dulu kamu berbahagia malam di anak guru di setiap
Doho persoalan itu diparbadi mama dongane hamu saluhutna. Amin. Dua insan bersatu dalam cinta kasih Tuhan, berikat janji setia di hadapan Tuhan dan umatnya. Kau kini jadi satu dalam rangkaian hidup baru. Jika Tuhan bersatukan, tak dapat dipisahkan.
tipo-tipo Silita tidak tolak kebukti Hoi te amo Tudara ku korua Makalulu Iko Nawe parmodaria Asal pasah Melekina Sesatu tujuan Anak kopi Doh sorau Orang di rumah muna ikan yaka pokok muna ikan yasuk kamu de pelami sakadayon. Jadi siaran ini, namun kau udah Lasar wanami di kancung budak kami. Jadi di rumah satu kope, Roma kami, apa pemerumah muna, walau menumpang muda-muda. Raja nami, dupe sawani, dia rola nami, para dupo kamu ulah nami.